Lakhipuronline puthokjaba August ki tang 19 Sagolse numit ki Khomjinba Pao tabirasi. Ahanbada maruoiba pao. Ahanba Natural Manipur gi title phanglakraba Lakhipur kasar gi yumnam lemba miteibu harau tayam na okre. Lainga ki mahisang singdagi fi hena lawi hairaduna AIDSO kasar jila committee na kanna yaningdaba phangdokre. Tongan beluk payana August ki tangkun thangjenimita kunthamathoi suba Manipuri lon ki numit pangthokadori. Mari suba Nepal Cultural International Film Festival da Khairakpam Bishamitra ki short film EY saruk jagadori. Amasung Duran kaptanga si Imphal gi Kuman Lampak Sports Complex da Neroka amadi Trau sanagani. Kendra gi ngaksil mantri na sanaba haudokani. Haujik mapungoi pa pau tabirasi. Haukiba August ki tang 13 da Manipur gi Sagolban Moirang Hanuba Community Hall da pangthokiba Ahanba State Level Natural Bodybuilding Championship 2022 da First Natural Manipur gi title laurakraba Chingya Lekai Lakhipur kasar gi yumnam lemba meiteibo Chingya Lekai bypass Fulertol da ngarang harau tayam na okre. International Natural Bodybuilding Association INBA World gi lamjing makhada International Natural Physique and Fitness Guild Manipur na silangba championship asida bodybuilder marifutara romna saruk yaki. Championship asida yumnam lemba meitei na gold medal laurakhi. Panba yai yumnam lemba meitei Chingya Lekai da leiba yumnam mani meitei amadi yumnam ongbi Panchabati gi machanupani. Lainga ki mahisang singda class 9 amadi class 10 gi mahiroi singdagi fi lupa humbutra laurambadagi lupa chamaga kun laurokpa amadi lainga ki model school singi mahiroi singdagi thagi fi lupa chahum lobagi matangda AIDSO gi Assam Rajya Committee gi makhada ngarang lupa sigi Kasar Jila Committee na kanna yaningdaba phangdokre. Committee asina ngarang Assam gi CM gi mafamda piba wakat cherolama school inspector gi kuthangda pisinki. Closure amadi merger gi thawongna mahisang kaya ama thingzilakpa amadi fi hengalakpa sina lairaba mahiroi singda hena chaithing pire haina cherol asida palle. Laingakna RTE Act 2008 gi makhada chahi 3 tagina chahi 13 phawbagi angang singbu free amadi compulsory education pibagi wafamadu thawoi bidre haina cherol asida makhatare. Waka cherol asi pisin matamda lupki miyoi sing Hilol Bhattacharji Pallab Bhattacharji, Apon Lal Das, Sibu Vaishnav, Sopon Chaudhuri, Neeraj Kalwarna chingba saruk yakhi. Amsu Lakhipur District Committee amadi Nehru College Manipuri Students Unit na sinlangduna Manipuri lon na Bharat Sangvidhan gi Nipan suba tangkakta chankibagi Kunthamathoi suba kumon thorom lakliba August ki tang kunda kasar gi Poilapul Community Hall da pangthoklagani. Numidasi gi thoromda masing likpa phurup ki lon singda globalization gi safu Manipuri lon gi matang da meeting hama haiba hiramda Asangbam Sopon social entrepreneur amadi Manipuri lon kannana bahonabada mahiroi singna lofam thokpa thodang haiba hiramda Advocate Panjobam Loknathna akhanaba wangangroi oina wangangani. Nubidasiga mari lenana sairing tiba hendanaba sanaroi singda kudol pot pipa amadi nat ki oiba jagoi isegi thoramsu pangthokani. Uma Kamrup District Committee gi loisangda Lubasigi President Sri K. Kunjababu Singha gi liching makhada Laikhidraba Nikhil Kumar Singha gi awaba phangdokpagi miphamama August ki tang 13 yumsakaisha nimita pangthokre. Miphamda Uma Central Committee gi Vice President NG Baladev Singha, Ex-Secretary Y. Kherojit Singha, Treasurer L. Modon Chana Chingba amadi Lubasigi Executive amasung General Member Singna saruk yakhi. Miphamda Nikhil Kumar Singha gi maramda mahakna hinglingaida pangthoklamba thabak thorom kaya gi matangda palladuna wangangkhi loinana imung manunggi awabadasu saruk yazari haina Uma Kamrup District Committee gi Secretary Bhutachandra Laisram gi cherol amada phongdoragle. Loisilakpada Laikhidrabagi sangaida chatuna citation khusina khibaga loinana angamba sel gi tengmang kharasu khusinaram khre haire. Manipuri Sahitya Parishad Assam Hailakandi Jila Committee na silangduna lakliba August ki tangkun thangjen numita Laihau Pokpi Bamun Leikaida Kunthamathoi suba Manipuri lon gi numit pangthokadori.
परिषद की जिला कमिटी की VP लाइसरम खोगेंद्र न मिफम मपु ओइदुना पांगथोकदबा थौरमदा जाकिर हुसैन लस्कर MLA हैलाकंदिना अथोइबा मिथुंगलेन सुजामुद्दीन लस्कर MLA काटलिसराना अखनबा मिथुंगलेन अदुगा आसेम मनी चोंगथाम बाबुतोन कोइजम सोपोन साइखोम कमलाकांतना मिथुंगलेन ओइबिगनी हाइरी थौरमदा ओजा खरदा इकाई खुमनबा उत्पगलोनना माइरोइ सिंह अमदी मेडल लौरख्रबा सानरोइसिंगबु तारामना ओकपगी थौरमसु पांगथोकनी हाइना मणिपुरी साहित्य परिषद असम हैलाकंदी जिला कमिटी के सेक्रेटरी कोनसम रोबिंद्र न खंगलकले मणिपुरी साहित्य परिषद असम सेंट कैथरीन बोंतरापुर अमदी बुबोन बेली ब्रांच अहुमसिन से लांगदुना लाकलिबा अगस्त की तांग कुंथ्रामाथोइ सुबा मणिपुरी लोन की नुमित बोंतरापुर ऑडिटोरियम हॉल द पांगथोकदौरी थौरम की मनुंग चन्ना सैरेंग सैदिनबगी थौरमजु पांगथोकनी हाइना मणिपुरी साहित्य परिषद असम सेंट कैथरीन मसागी सेक्रेटरी ओइनाम शरद सिंह की चेरोल द फोंदोरकले लाकलिबा दिसंबर की तांग निपानदगी तरा फावबा काठमांडू द पांगथोकदबा मरीसुब नेपाल कल्चरल इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल द खोइराकपम विश्वामित्र की शॉर्ट फिल्म इवाई सरुक जारगनी सुपना की मिनिट कुनहुमदोई की मणिपुरी फिल्म असी मचाना मनुंग मतम चादना लेखितबदा अवा मैचा खांगहौरिबी ममा अमगी वारीने फिल्म असिदा नेशनल अवार्ड फंख्रबी तोंथोई सरुक जारी फिल्म असी रेबिका ओक्रमना इबनी अदुगा समीर थिंगबाई जमना पुथोकपने वेस्ट बेंगल मणिपुर अमदी आसाम न युम्बु ओइदना पुन्ना टीम कुन्ना सरुक यादुना पांगथोकलिबा चामगा कुंथ्रामाथोइ सुबा दुरान कप फुटबॉल टूर्नामेंट कोलकाता की किशोर भारती क्रीडांगन स्टेडियम द ngarang sanakiba ग्रुप A की मैच अमदा बेंगलुरु FC ना जमशेदपुर FC बु पांजल अनि अमदम थोइखी गुवाहाटी की इंदिरा गांधी एथलेटिक स्टेडियम द ngarang sanakiba ग्रुप D की अतोप्पा मैच अमदा उड़ीसा FC ना नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड FC बु पांजल 3-0 द थोइखी टूर्नामेंट असिगी ngasi numitang wairam pung 3 ta इम्फाल की खुमन लंपाक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स दा ग्रुप C की मैच अमदा नेरोका अमदी ट्राउ सानगनी मैच असी लेबाक असिगी ngaksil मंत्री राजनाथ सिंह ना हौदोकनी सानबासी येंबगी कुदोंग चाननबगी दमक मणिपुर लेंगा की ऑफिस महिलोइसंग सिंह ngasi सुती तंखाई लाउथोखरे ऑल जिरीबाम यूनाइटेड क्लब्स एसोसिएशन आजुकागी लमलेन वार्ड नंबर 5 तलेबा ऑफिस संगफम ओइरिबा अमदी जिरीबाम म्युनिसिपल एरिया की यामना मरु ओइरिबा PWD रोड असी मतम सांगना लेंगाकना सेंबिदबदगी आजुकागी प्रेसिडेंट ना लुचिंगबा टीम अमना जिरीबाम उचाथोल द लेबा रेलवे कंपनी PK BIPL अमदी हिलगाट GP प्रधान L सोमरेंद्र सिंह ना मतेंग पांगबिदुना लंबी सेमजनख्रे मतेंग पांगबिरखिबा कंपनी अनिबो आजुकागी माइकेदगी थागत फोंदोरकले अरोइबदा मरुओइबा पाव अमुखन्ना अहानबा नेचुरल मणिपुर की टाइटल फंगलख्रबा लखीपुर कासार की युमनाम लेंबा मितेबु हराव तयाम नौखरे लैंगा की माहिसंग सिंगदगी फी हेना लवी हाइरदुना AIDSO कासार जिला कमिटी ना कन्ना यानिंगदबा फोंदोखरे तोंगान तोंगान बलुक पयाना अगस्त की तांकुन थांगजे निमित्ता कुंथ्रामाथोइ सुबा मणिपुरी लोन की निमित पांगथोकदौरी मरी सुबा नेपाल कल्चरल इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल दा खोइराकपम विश्वामित्र की शॉर्ट फिल्म इवाई सरुक जागदौरी अमसुंग दुरान कापतंगसी इम्फाल की खुमन लंपाक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स दा नेरोका अमदी ट्राउ सानगनी केंद्र की ngaksil मंत्री ना सानबा हौदोकनी लखीपुर ऑनलाइन यूट्यूब चैनल की खोमजिनबा पाव संदोकजबा ngasi gi oinadi matang asida loijare।